ខ្ញុំគិតថាសូមបញ្ចប់ព័ត៌មានតាក់ទងសន្និសីទសោះឥឡូវនេះបងនៅមានសន្និសីទប៉ុន្តែខ្ញុំមានរឿងមួយដោយសារតែប្រទេសជាវិធីថ្វាយព្រះភ្លើងព្រះបរមសពព្រះករុណាព្រះបរមរតនកោដែលជិតឈានចូលមកដល់ហើយកាលពីម្សិលមិញនេះនៅពេលរសៀលទៅហើយនៅពេលល្ងាចទៅហើយសម្ដេចម៉ែព្រះករុណាសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីបានយាងនឹងអញ្ជើញទៅ តតនឹងពិនិត្យមើលការសាងសង់ព្រះមេរុថាតើការសាងសង់នោះនឹងបានប្រមាណភាគរយហើយដោយសារតែពិធីដែលនឹងត្រូវប្រព្រឹត្តទៅនឹងថ្វាយពិធីថ្វាយព្រះភ្លើងនឹងពិធីដង្ហែក្បួននឹងថ្វាយព្រះភ្លើងយករំកល់ព្រះបរមសពព្រះករុណាព្រះបរមកោរតនកោដែលនឹងត្រូវដង្ហែនោះគឺនៅថ្ងៃទី 1 អញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី 18 ទៅហើយអញ្ចឹងសប្តាហ៍ក្រោយរំលងតែមួយសប្តាហ៍ទៀតទេលោកអ្នកនឹងដល់ហើយក្នុងពិធីធំនេះបាទបើកាលពីម្សិលមិញនេះគឺយើងឃើញវត្តមានដែលសម្ដេចម៉ែព្រះករុណាសម្ដេចតេជោប្រមុខរដ្ឋាភិបាលនិងមន្ត្រីថ្នាក់ដឹកនាំជាច្រើនដែលបានយាងនឹងអញ្ជើញទៅពិនិត្យមើលការសាងសង់ព្រះមេរុ ថាតើការសាងសង់នេះបានប្រមាណភាគរយហើយបាទបើតាមក្រុមអ្នកជំនាញដែលកំពុងតែធ្វើពិធីសាងសង់នេះបានប្រាប់ថាការសាងសង់ព្រះមេរុឬក៏ថាព្រះពមេននេះបានសាងសង់ហើយប្រមាណជា95%ហើយបាទ95%ហើយពិធីដែលនឹងត្រូវចាប់ផ្ដើមនោះសាក់ល្បងហើយ ថ្នាក់ដឹកនាំមន្ត្រីរាជការដែលនឹងត្រូវធ្វើពិធីសាក់ល្បងនៃការដង្ហែនេះគឺនៅថ្ងៃទី 19 អូថ្ងៃស្អែកបាទថ្ងៃស្អែកនេះហើយនឹងធ្វើពិធីការដង្ហែក្បួនសាក់ល្បងបើតាមនៅក្នុងឯកសារដែលបានបង្ហាញថាតើក្បួនដង្ហែព្រះបរមសពព្រះករុណាព្រះបរមរតនកោដនិងមានប្រមាណផែន បាទនៅក្នុងនេះនៅក្នុងឯកសារបានបញ្ជាក់ឲ្យថាគឺមាន11ផែនបាទនៅ11ផែននោះគឺមានក្នុង1ផែន1ផែនមានច្រើនស្ថាប័នអញ្ចឹងបើសិនជាឲ្យលំអិតទាំងផែនសរុបតែម្ដងទៅគឺច្រើនណាស់បាទអញ្ចឹងទេក្នុងផែននីមួយៗនោះគឺមានឯកសណ្ឋាននិងសម្ភារបំពាក់ត្រូវបានណែនាំយ៉ាងម៉ត់ចត់បំផុតដើម្បីធ្វើពិធីដង្ហែនេះបាទអញ្ចឹងហើយសាលាក្រុងភ្នំពេញថ្ងៃនេះ ក៏បានធ្វើសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានមួយជូនដំណឹងដល់មហាជនទាំងអស់ដែលនឹងត្រូវ ធ្វើដំណើរកាត់តាមផ្លូវនរោត្តមបាទហើយឬក៏ផ្លូវកាត់មុខព្រះបរមរាជវាំងបាទនៅថ្ងៃស្អែកពិធីហែក្បួនសាក់ល្បងនឹងប្រព្រឹត្តទៅអញ្ចឹងផ្លូវមួយចំនួននឹងត្រូវបិទហើយខាងសាលាក្រុងក៏សូមអធិស្ឋានចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលបានធ្វើដំណើរតាមផ្លូវនោះដែលអាចថាកាត់បិទរយៈពេលពេញមួយថ្ងៃតែម្ដងព្រោះការហែសាក់ល្បងនេះចាប់ពីពេលព្រឹកម៉ោង 8 កន្លះឡើងទៅរហូតដល់ម៉ោង 12 ថ្ងៃត្រង់ឯណោះ អញ្ចឹងតាមផ្លូវនរោត្តមនឹងត្រូវបិទហើយបាទហើយសូមបញ្ជាក់ថាព្រះរាជពិធីដង្ហែព្រះបរមសពព្រះករុណាព្រះបរមរតនកោដនិងប្រព្រឹត្តទៅជាផ្លូវការនឹងគឺនៅថ្ងៃទី 1បាទថ្ងៃទី 1ខែកុម្ភៈនៅខាងមុខនេះហើយហើយពិធីហែនេះគឺមានក្បួនដង្ហែនឹងមានប្រវែងប្រមាណជាជាង1 គីឡូម៉ែត្រឯណោះក្នុងរង្វង់ដែលត្រូវហែ ជាង 6 គីឡូម៉ែត្របាទហើយទូរទស្សន៍ដែលត្រូវផ្សាយផ្ទាល់បណ្ដាក់នោះគឺមាន5 ស្ថានីយ៍ក្នុងនោះមានទូរទស្សន៍ហងមាសដែលត្រូវចាប់ផ្ដើមមុនពីមុខព្រះបរមរាជវាំងមកតាមដោយផ្លូវមាត់ទន្លេរហូតដល់កន្លែងដើមពោធិ៍ទន្លេសាប ហើយចាប់ពីបន្តពីហងមាសទៅគឺទូរទស្សន៍ CTN ឬក៏ CNC បាទហើយចាប់ពីទូរទស្សន៍ CNC ទៅដល់កន្លែងចំណុចហួសពេតព្រះអង្គឌួងតាមផ្លូវនរោត្តមនិងបន្តទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍បាទហើយចាប់ពីអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទៅនឹងទៅទូរទស្សន៍បាយ័នរួចបាយ័នទៅអប្សរា បាទហើយទៅទៅក៏គឺជាទូទស្សន៍ជាតិដែលត្រូវទទួលបន្ទុកធំក្នុងការត្រួតពិនិត្យនិងការផ្សាយផ្ទាល់ទាំងអស់នេះបាទនេះចង់ជម្រាបជូនទូទាំងអ្នកជួយនៅបានជ្រាបដែលថាពិធីដង្ហែព្រះបរមសពព្រះករុណាព្រះបរមរតនកោដដែលប្រព្រឹត្តទៅជាផ្លូវការនៅថ្ងៃទី 1 ខែកុម្ភៈប៉ុន្តែសម្រាប់នៅថ្ងៃស្អែកនេះពិធីនឹងចាប់ផ្ដើមសាក់ល្បងបាទហើយនេះដែលកាលពីម្សិលមិញសម្ដេចយាយ
nâng ra cả đàn na sầm nạch đại châu nội vụ đặt mặt trời để bàn châu từ bình đất mờ bị thi sang sang bảy mươi độ đúng thật tác bàn phần màn phía rồi hỏi không chấm nào mà đại nhẹ để bàn cùi nội cả ấy cứ xuất tài chiến nhẹ cầm phung tại đại chân na nơi cả sang sang bà chị nè tham tăng cầm cò phong thằng cầm chiêng phong hay cầm nịt sắt phong này nịt sắt từ bàn chị nè cú của để bạch cơ bô xâm nạp sang sang này mà đây chỉ tận tập hiệp cả pin mà sản mấy pin là nghiệt bà ai nói này dùng xong bánh shop ở tiệm tông là đường này phần này hay dùng xong nghiệp một đường mùi tiết tiệm tông pin mà nuốt thua bình đòn cả pin mà sản mấy này lúc chúng tiêu cái tập bồn đất bồn đất đi hôn sàn bàn này chơi từ trai chậm nói đó là phải chia phố rốt nếu kháng khát của bụng chức năng ẩm nói nó sẽ thoát xong thế là chạp đào mà xong chơi chạp bà chia phố rốt nghe rộng cổ chỉ chân chạch chờ riêng mình tì phần nẹp tục mê rục ếp cổ mà cổng phía nâng chân bị cá phá rộp chùm nôn phạm rối chất sập cổ xá một bì cổng cổng bụng chức năng phục rồi liệp ý, phục cầm bông trở lại, nâng phục xa mà kì mình chế khát cầm bông chân năng. Trở bàn chơi rớt ai mốc từ tu ông nói mà nụ sử thó rồi bảo cả các bạn cửa hôm Campuchia. Nơi bất ngay tị đập rằm phí khai mạc ra chân năng tị bọn đập bấy. Đại vì khi ní cứ bàn bà rốt phớ nơi khăn ông phùm tránh, chà phùm tập bấy không ổn đồn chân náy phục rồi liệp ý, khát cầm bông chân năng. Cảm ơn ạ thập ở đây thiếp đọc phông phố rồi bảo lục chùm tía kể tệ bật bản đất bông rần này hôn sáng bảo thiên cả các bạn cửa hôm Campuchia. Mình bảo sát chà. Bạn chị. Mình bảo sát xâm nè xâm náu tới căn bảo chìa bảo vắt khăn ông bị thi nút. Lục chùm tía kể tệ bật bản đất bông rần này hôn sáng bảo thiên cả các bạn cửa hôm Campuchia. Bạn xâm đáy nơi mà nô phân chia tên là sổ bái rỉ rỉ. Đào nhược đàm chân năng bị bọn đập bấy này. Nâng nôm dọc nơi ẩm nơi mà nụ phật thoát ở bóng cả các bạn cửa hôm Campuchia. Một chạy chún bóng bà ôm và chìa bà rọt nghi rôn cửa chùm nôn phi lực. Chà hai rọt tàng thay nít nông nốt cư lực tìm mùi nốt. Cứ bàn chạy chún và chìa bà rọt chùm nôn pram rối cao yu sập buôn cửa xa. Một bì phrọc bà phát nâng phrọc công bì xây khát cầm bông phử. Cà bì thay tị đắp khai mạc ra. Hai nực nông thay nít lục chùm tiêu cư miên ở các bạn mặc phu phật tục. Nâng nôm dọc nơi ẩm nơi mà nụ phật thoát. Chà một chạy chún đào bông bông và chia bọt nghi rong cửa chà chùm nuôn pram rối chất sập cửa xa tiết đài một bì khóng nâng phóc chùm nuôn buôn rồi bọc hát cầm bông chân năng chà hơi nâng nông chà ạ cà nụ đài cư ẩm náu có trợ bàn chạy chún và chia bọt nghi chà rong cửa tèng pram rối chất sập cửa xa hay khóng nuôn và chia bọt một bì khóng cầm bông chân năng chùm nuôn buôn phân cạch xa mà nâng mập hay bì phúng chà cư phóc rồi lia bởi ý cư chùm nuôn đọc khổng chà xa mà nâng học phập bàm mùi phúm một bì phrọc cầm bông trở lá chùm nôn bàm bùn khống xa mà nâng phai sập bàm phúm nâng phrọc xa mà kì mình chạy chùm nôn bàm mùi khống xa mà nâng mập hay bùn phùm chà cư mập hay bùn phùm đòi khăn ông mực rô xa cư tự tụ bàn ẩm náu chữ ẩn có 30kg mì mùi két trái khó đọc cầm bông phà rong muối cơ ma muối mông muối phôi muối nâng thạ vi ca bì mơn riêng đài biên phong thể đẹp nâng thạ vi ca ni chì bà rít ô bà thóm rô bà bà cạo rô ná chì ông mà chắc chì vật lưu tập bốn bà mà hà khắp nê bà rít chì nà chạc Campuchia nâng bà cạo rô ná bà mà hà vô rẹ khắp bà vô rẹ rít bệ đà chết khmái bà bà rõm rô tà nạ cao nâng phong bạch bà mà hà khắp rấy bà vô rẹ rít miệt đà chết khmái nông phở rầy phiếp sức đầy thay thân nô nâng phở phẹ mạng cối kỳ tì phở ca rắc đọc phông phúc này dừng. Đại lại bà chìa bà rốt chàng nghe rộng cửa tên pram rồi chất sập cửa phá có tự tụ bàn ổng nói đó thay thà rồi bác phẩm đạch ạ kẹm hà phần áp ở đây để cho hình sáng nâng lúc chùm tiêu kể tệ bật bằng đất chia cửa nạp so mùi đống nâng thạ vi ca chùm nôn mùi mơn riêng bằng thay em tiết nông mùi cửa phá mùi cửa phá. Bạn này chỉ chúm nuôi mưu sổ rồi bỏ cả các bạn của hôm Campuchia để lúc chúm tiêu kê thật bốn đất ở bốn đất đi hôn sàn để lúc chúm tiêu chỉ phát thiên cả các bạn của hôm Campuchia để là phía chìa bố rốt để nghe rộng cục nó tạm bản đá khát krong tu tiền của tế bà sân chế bàn thật tôi bỏ ra miền thà miền khát nà krong nà để miền phía chìa bố rốt gọt rộng cục lúc chúm tiêu tay để tự đó đâm bây phát đoàn nào ẩm nào chìa mưu sổ cả các bạn của hôm Campuchia.
Bà ta sẽ lại lần này đối xa tập về bởi dưỡng đó là thị bình chọc tại hai xong trong điểm địa tụ tiết này chuẩn tâm bằng này sân hái. Bà ta sẽ xăm xa bà đại khao dưỡng bằng to chụp ở khía nước ngài chăn. Bà ta bằng tay một nâng trong điểm địa tâu lúc này xong trong điểm chuẩn nâu bọn miền đến đàn trầy khá ra bào. Thì cho khá ra bào rồi bỏ hòn miếng đàn nâng trâu xong đây nhờ xa bà đại này cứ nâu khát bởi về. Bà nâu khát bởi về này cứ cần lành tí tăng để trâu ở concert rồi bỏ dương để trâu xong đây nhú nâu giúp thằng ngày ở trên nó cứ nâu cần lành về hụ cái là than khát bởi về cứ chết vắt rốn đồng rầy. Bà anh chẳng là khát bởi về xong mình chơi cho tôi xin là đàn trầy tí cho khá ra bào rồi bỏ hòn miếng đàn nâng trâu xong đây nâu thằng ngày giúp thằng ngày ở trên khăn sai này hay chẳng cho tôi xin là cho cứ cần lành xong đây nhú cứ nâu về hụ cái là than khát bởi về nâng chết vắt rốn đồng rầy. Bà xong chơi cho tôi xin là bà để miên đà ra là bày nâng cơm cầm lại để nâng trâu xong đánh giang thức thông bằng phút nâng bên bà. Bà bà ta là nếu hãy sẽ làm một nâng chìm liệp lý dừng còn mình phải đáy chìm mua những đáy khu vụ bỏ chừng mà. Chào ông con nè ô thông thông nâng nông căng vị thí hòn mì bộ đồng miên bì mong phính Elephant Whisky. Elephant Whisky, bì pha Whisky bất bì pha Elephant.